Da'yietv Saa^mu^en 429 pin ninh nyei zaang yiem naaiv. Ndaawitv mingh caux Fi^li^saa^die Mienh yiem. 27 zaang da'yietv yiemc. Ndaawitv yiem hnyouv hnamv, Maaih norm hnoi yie zungv oix zuqc Saulo daix yie aqv. Yie biaux mingh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung gauh longx jiex. Saulo ziouc maiv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung gu'nyuoz zunc yie, yie ziouc haih biaux ndutv Saulo nyei buoz-ndiev. Ndaawitv caux jienv ganh ninh wuov deix 600 dauh mienh ziouc mingh lorz Gatc Mungv nyei hungh diex, Maa^okc nyei dorn, Aa^kitv. Ndaawitv caux gan ninh nyei yietc zungv mienh mingh yiem Gatc Zingh, Aa^kitv Hungh wuov gorqv-mienh dorh jienv gorqv-mienh nyei hmuangv doic mingh. Ndaawitv yaac dorh ninh nyei i dauh auv, se Yitv^le^en Mienh, Aa^hi^no^am caux Naa^mbaan nyei auv, Guaav, Kaa^men Mienh, Aa^mbi^gaa^in. Maaih mienh mingh gorngv mbuox Saulo, Ndaawitv biaux mingh yiem Gatc Zingh mi'aqv. Saulo ziouc guangc maiv lorz Ndaawitv. Ndaawitv gorngv mbuox Aa^kitv, Se gorngv yie horpc hungh diex nyei hnyouv nor, tov paaiv norm mungv bun yie yiem wuov. Yie meih nyei bou weic haaix diuc oix zuqc caux hungh diex yiem domh zingh gu'nyuoz? Wuov hnoi Aa^kitv ziouc gorngv, ziouc zorqv Sikc^lekv Zingh jiu bun Ndaawitv. Sikc^lekv Zingh ziouc guei Yu^ndaa Hungh taux ih jaax hnoi. Ndaawitv bieqc mingh yiem Fi^li^saa^die Deic-Bung yietc hnyangx caux biei hlaax nyieqc. Ndaawitv caux gan ninh nyei mienh faaux mingh duqv Gesu Mienh, Gaase Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh, weic zuqc yiem loz-hnoi maaih naaiv deix mienh m'daaih yiem wuov norm deic-bung, se yiem go taux Suwaa Mungv aengx mingh taux I^yipv Deic-Bung. 9 yiemc. Ndaawitv mborqv wuov norm deic-bung maiv gunv m'jangc m'sieqv, ninh maiv liouh yietc dauh. Ninh mbuo duqv njang, duqv nzengc ba'gi yungh ngongh lorh, lorh torh caux lui-houx ga'naaiv nzuonx Aa^kitc wuov. 10 yiemc. Aa^kitc haaix zanc naaic, Ih hnoi meih mingh duqv haaix norm deic-bung daaih? Ndaawitv dau, Mingh duqv Yu^ndaa Deic-Bung nyei naamh bung fai mingh duqv Ye^laa^mi^en Mienh nyei naamh bung fai mingh duqv Kenaaix Mienh nyei naamh bung. 11 yiemc. Ndaawitv maiv liouh yietc dauh m'jangc m'sieqv duqv cuotv singx maengc haih dorh fienx mingh wuov Gatc Zingh. Ninh yiem hnyouv hnamv, Nziex ninh mbuo haih zorqv yie mbuo zoux nyei sic gorngv mbuox mienh, aengx gorngv Ndaawitv hnangv naaiv hnangv wuov zoux. Naaiv se Ndaawitv yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung nyei ziangh hoc zoux nyei sic. 12 yiemc. Aa^kitv bungx hnyouv Ndaawitv. Ninh yiem hnyouv hnamv ninh zoux bun ninh juangc fingx nyei I^saa^laa^en Mienh nzorng haic ninh. Hnangv naaic, ninh ziouc yietc liuz zoux yie nyei nouh aqv. Tov tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.